Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Indu, ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning milagrosong larawan na ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu't kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapinan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena, itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging Indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu, malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na. Lalung-lalu na ing pangatuknang ning pangakalat ning COVID-19 at pangatuklas ning panulu at bakuna niti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing kayang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu apustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mibnung kapanaligan keka, bibili mi sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya, king malusuk mung lugud, Indu, mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananung ilugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sa at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret, ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang-kaba, pauli ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming paglulapan ing pakalulu at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulagan ing pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu, tairan at pasiglangan ning Santo Papa Francisco, ding Obispo, lalu na i Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala ming belwan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, bala ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kaming atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king ing Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itangan pu, Banal a Maria. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mu ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Indu ning Dios, Indu Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapigaganakan kang Santa Angela Merici Bire. Pakiabe tala pu ring kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Birthday thanksgiving da di Ernesto Lacanlale at Nelson Supan. Speedy recovery kri Christopher Ambia, Luz Velasco, Domingo Gozun, Bel Trinidad, Aleli Orbiso, Lourdes Nucup at Anita Chente. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Father Pablo, Domingo Senior, Reynaldo, Aurora, Manolito Senior, Marilu, Joyce, Carlos, Teresita, Francisco, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Elizabeth, Francisco, Santiago, Mercedes, Anatolia, Alberto, Jesus at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a Bale na pari, bale na ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, ana papatutu, king kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dungis. Sala ning yatu at kayang asin, ya ing kayausan, ya ing dikinan. Bale na pari, bale na ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, ana papatutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Gaganakan tayu pu ngening meging mayap a edukador karing kababaihan, i Santa Angela Merici Birhen. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang pakiramdaman ming mitmung katapatan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang matula ming pakiramdaman at pagkapilitan tukyan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang pagnasan ming manuknangan karing pusu mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipamilatan na ke sanang Santa Angela, ban tanggapan mi ing kekang pakalulu. Saupan na ke sa ing keyang kabiasnan at lugud, maging tapat karing turu mu at tupad kareti kekaba ning bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang saserdoteng Judio, tutupad ya aldo-aldo king kasuyuan a katungkulan nang gampanan, at ulit-ulit na lang daraun ding sadya mu ring sakripisyu a e bitasang makalako karing kasalanan. Dapot i Kristo, midaun yang metung a sakripisyu para karing kasalanan, metung a sakripisyung sapat angga king kapilan pa man. Kaybat linukluk ya dane nang wanan ning Dios, karin ya ngeni manenaya, angga king ing Dios lubus na lang apasuku ring keyang kasalang. Uli na niti, king kapamilatan na ning metung mung sakripisyu, apakiabutan na ing genapan a alang angga para karing sablang melinis king kasalanan. Patutuanan naman niti ning Espiritu Santo. Muna nganang sasabi, Iti ya ing kasunduan a itatag ku kambe ra, pangaras da ring aldo a reta, ngana ning Ginu. Ibili ku la ring kanakung kautusan king kaisipan da, at idukit ku la karing karelang pusu. At kaybat ngana pang sinabi, Kalingwan ku lang lubus ding karelang kasalanan, at ing sabla rang dewakan. Inya kabud mipatawaran la reti, ing ain a makalako king kasalanan, e na kailangan pa. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Sinabi ning Ginu king Ari a kakung Ginu, Lukluk ka king banda kung wanan, angga king agawa ku lang dalpakan mung bitis ding kekang kasalang. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Manibat king Sion, ing Ginu keyang palawakan, ing gabun a kekang sasakupan, kasalang king kekang kayupayan, keka lang ipailalam. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. King aldo a arapan mu la kekang kasalang, ing memalen magkusa lang ika ing karelang saupan, ibat king sagradung bunduk, ding kayanakan datang lang anting ambun ning abak, ban keka makiagum. Pari ka kapilan man agpang king pangapari nang Melkisedek. Ing Ginu keka atin yang pangaku, at iti e na baywan. Ngana, pari ka kapilan man, king pangapari nang Melkisedek, karin ka mabilang. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Magsalita ka, Ginu, makiramdam ya ining alipan mu, at ilu keka ring amanung babiebie alang angga. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayung menaral i Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea. Pilupungan de ring tutung dakal a tau, inya sinake ya king metung a bangkang makasadsad karin, at karin ya linukluk. Atilu king pampang ding dakal a tau, atyu no lele ning danum. Tiru nong dakal a bage king kapamilatan ding talimhaga. Anti kanining sinabi na, "Makiramdam kayu. Ating metung a ortelano a linwal ban salbag bini king kayang asikan. King pamanyalbag nang bini, ating digpa king dalan-dalanan. Dinatang la ring ayup at penuktuk da iti. Atin namang bining digpa king mabatu, a nung nu maimpis mu ing gabun. Tinubu pin agad ing bini, lipat na ning maimpis mu ing gabun karin. Dapot inyang mapalines la ing aldo, ing bining tinubu melanat at melangi. Pablasang e malalam a darasan ing kayang yamut. Atin namang bining digpa king dikut a masuksuk. Melabung ing suksuk at piputan ing bining tinubu. Inya e mikabunga iti. Ating bining digpa king gabun a mataba, at iti tinubu. Melabung at memungang masalese. Mikatinalage 30 binutil, 90 at 100 a binutil." Kaybat tiglu nang Jesus, "Ing ating pakiramdam, makiramdam ya." Inya magdili-dili na Jesus ding mapilan a kayabe-yabe na, ampon ding 12, lebitan de't kitnan tungkul king talimhagang salita na. Nganang sinabi karela, "Kekayu mipagkalub ing makaintindi karing lihim tungkul king kayarian ning Dios. Dapot karing aliwa, ing sablang bage mipabalu king kapamilatan ding talimhaga. Inya antimo ing sasabian ning kasulatan, 'Nanan da mang lumawe, e la manakit, nanan da mang makiramdam, e ra aintindian. Magkang mibalik la pa lub king Dios, at ya naman patawaran na la.'" Kaybat kitnan nong Jesus, "E ye pa aintindian ing talimhagang binye ku? Makananu yu kayang aintindian ding aliwa pang talimhaga? Ing bining yasik, ya pin ing amanu ning Dios. Ing digpa king dalan-dalanan, ila retang mirasan at mirasnan king amanu. Dapot kaybat dang dimdam iti, agad-agad daratang i Satanas at lalako na ing amanung miras karela. Ding aliwang tau naman, kawangis do ring bining digpa king mabatu, a nung nu maimpis mu ing gabun. Kabud dimdam ding amanu, agad dang tatanggapan mitmung tula. Anti ning iti e magyamut karing pusu ra, inya e la mibatang malambat. Kabud datang ing kasakitan o pangalupig uli ning amanu, malagwa lang dirimla. Ding aliwang tau, kawangis do ring bining digpa king gabun a masuksuk. Dimdam da pin sa ing amanu, dapot uling balisa la pamisip dikil karing bage-bage king yatung iti, meging maburi la king pibandian. Mapagnasa la karing aliwa pang bage. Inya ing amanu, ala nang paglugalan karing pusu ra. Uli na niti, e la mikakabunga. Dapot ding kawangis da ing bining digpa king gabun a mataba, pakiramdaman da at tatanggapan ing amanu at pasipamunga la. Ating mikakabungang 30, ating 90, at ating 100. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Gandang morning. Good morning po. Mayroon pong isang kwento, isang magsasaka, no, gusto niyang pakainin ng vitamins, no? Yung masustansyang pagkain yung alaga niyang baboy. Kaya pinipilit niyang sinusubo sa baboy. Pero yung baboy po'y pumapalag. Mapilit ang magsasaka, kaya binubuksan pa rin ang bibig ng kanyang baboy at pinipilit ipasubo yung pagkain. Pero talagang umiyak yung baboy. Kaya nagsawa siguro po itong magsasaka, kaya tinigil ang pagsubo nitong vitamins o pagkain dito sa baboy. Ginawa na lang niya, iniwan na lang sa tabi yung pinapakain sa baboy. Umalis po yung magsasaka. Nang bumalik, nawala yung pinapakain niya. Ano kayang nangyari? Bakit wala sa tabi? No? At inulit po niya, naglagay ng vitamins the following day dun sa tabi. At tinignan kung saan pumupunta yung vitamins. Ngayon pala yung baboy, kinakain na yung vitamins. Yung pagkain na may vitamins. Siguro yung baboy, ayaw lang niya ng pamamaraan ng magsasaka. Pinipilit at pinipuwersa. Sinusubo, pilit yung pagkain na yon. Pero hayaan mo, siya pala'y magkukusa at kakainin yung gustong ipakain nitong magsasaka. Alam niyo, pag ito pong ating binabasang ito, parang yun ang sumasakit sa aking isipan, no? Gusto tayong pakainin ng Diyos ng kanyang banal na salita. Pero dito, hindi siya namimilit. Hindi siya namemwersa. No? Kundi, nandun lang, isasabog, no, yung mga binhi. Iba-iba nga rito po yung paglalarawan yung tinatapuan ng binhi, eh. May mabato, may daan-daanan, may matinik, may matabang lupa. Pero ang Diyos na ito, ihahasik pa rin yung binhi. Para bagang malaya yung dadapuan nito kung ito'y tatanggapin o hindi. Kung ito'y aalagaan o hindi. Basta't ang Diyos na ito, no, siguro nagtitiwala sa lupang dadapuan nitong binhi na tatanggapin itong binhi at aalagaan. At ganyan naman po yung Diyos sa atin, no? Kahit magpahanggang ngayon, di ba? Tayong lahat dito, no? Ihayag niya ang kanyang salita. At nakadepende na lang sa bawat nakikinig kung ito'y tatanggapin o hindi. Hindi niya sinasarado ang tenga ng mga hindi naman nakahandang makinig. Ni hindi ginagawang bingi yung alam niyang matigas ang kanilang puso. Ihayag at ihayag pa rin ang kanyang salita. Pero salamat, ganyan siya. Kasi di po ba tayo nakaranas na rin ng ganyan? Gaano man katigas ang ating puso, gaano man tayo siguro katuyo ang ating damdamin sa Diyos. Pero sa salita niyang patuloy na inihayag sa atin, eh, sa kalaunan, eh, nagkakaepekto rin. Sa tagal-tagal ng panahon, eh, nagbubunga rin. Tingnan niyo po sa mga anak niyo, yung mga matitigas ang loob. Baka nung sa una ay pinipilit niyong magbago, pinipilit niyong ituwid ang landas. Pero sa pagpapatuloy niyong pagmamahal, pagpapakita ng kabaitan sa kanila, patuloy na pagbibigay ng magandang halimbawa lang na nakikita lang niya, eh, mabubulaga ka na lang isang araw na yung matigas na loob mong anak, yung suway na anak, eh, ibang-iba na pala. Kung tinigilan ang pagbibigay ng magandang halimbawa sa kanya, ang pangangaral sa kanya, eh, baka naging ibang resulta. Pero dahil sa kabila ng ganun siya, tuloy pa rin. Na, kaya ang binunga ay ang kanyang pagbabago, success. At ganyan po ang Diyos. Ganyan ang Diyos sa atin. Salamat sa kanya, hindi siya nagsasawa, iniaasik ang mabuti niyang salita sa mundo. At hindi ito pinagkakait kanino man. Ito'y laging available 24/7 sa lahat. Ang kanyang biyaya ay laging andiyan para pakinabangan ng lahat, sa ikabubuti at kapakanan ng lahat. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na hindi pinagsasawahan ng Diyos na iasik ang kanyang mabuting salita sa atin. At ang kanyang biyaya ay kanyang patuloy pa rin niyang ipinagkakaloob sa bawat isa sa atin. Ang ating sasagot sa bawat na ating idulog sa Kanya ay, Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing anak, akit da sana king karelang pibale-bale ing alimbawa ring pengaring babie lugal king bokasyun ning pangapari at bie relihiyosu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing sablang eskwela at lugal para karing edukasyun king mabilug a bansa, maging tune la sanang sentru ning pamagaral, pamanguyud king likas a katimawan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing kayanakan, kusang lub at alang takut da sanang tanggapan ing amun ning kasalukuyan a panaun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing lugal libangan king kekatang komunidad, ingatan da sa ing tune pamikakaluguran Kristiano at maging sentru no ning pamangambul king sikanan ding kekatang katawan at kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung linupig king kasalanan at kamatayan, pasiknangan mu kami kapamilatan ning kekang alimbawa. Mananu sanang kapamilatan ding kasakitan at tula ning kekeng bie Kristiano, akamtan mi ya ing korona ning alang anggang ligaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Balu kami ngan kabilyag ing kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ing kekang balayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Ing Mipakamalen kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a yampang ning kekang balayan, bilang kapigaganakan karing kekang santos. Ing pamakirake mi kaniting misteryo, saupan na ke sanang mibie-bie king alimbawa ning lugud a babie mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Parangalan mi la ngeni ring kekang santos a mitagulaling king karelang bie kang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing papakit mu king pamanyaus mu kekami king bayung kalinisan, at pamagtamasa keti king yatu karing kalam ning bie daratang. Uli nita, kabe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. makapamintu king amayang talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Yampang tayang wagan ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ya ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumamo sa mga pusong uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos Magmahalan tayo't magtulungan, at kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan, at kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Angela. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iting banal a pamangan, saupan na ke sana ban makatuki king alimbawa ring kekang santos. Kapamilatan ning pamipakit mi karing kekeng bie king aslag ning katutuan at king lugud parang tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tang luguran ing Dios at ing kaparang tau. Salamat king Dios. Mayap a oras at dakal a salamat kekayu ngan pu. Magandang araw. Marami pong salamat. Thank you.